Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hadrat Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa khusus ila mu'allif hadzal kitab lahum wa lahul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita lanjut. Qila li Muhammad bin Hasan rahimahullah. Jadi kemarin waktu yang dirahmati Allah, kita membahas pilih nyinau ilmu niku wajib ketika sesaat atau sebelum kewajiban itu datang. Sebelum haji wajib bagi kita, kalau kita sudah wajib mau berangkat haji, wajib kita belajar ilmunya haji. Kalau sudah menjelang balik, maka wajib anak-anak itu belajar ilmunya sholat. Tidak hanya ilmunya sholat, semua ilmu yang terkait dengan kesempurnaan sholat itu hukumnya jatuhnya juga wajib. Seperti sholat gak sah kalau tidak ada wudhu, maka hukumnya mempelajari ilmu wudhu juga wajib. Kemarin yang terakhir, wa kadzalika fil buyu', demikian juga di dalam masalah jual beli. Kalau kita mau jual beli, ojo dodolan dhisik, sinau dhisik ilmunya jual beli. Dahulu Sayyidina Umar niku Pak, riyen Sayyidina Umar niku moro teng pasar, langsung kali wong pasar niku, wong sing teng pasar niku, sapa sing ora ngerti ilmunya jual beli ora oleh dodolan ning kene. Kamu harus keluar dan menuju masjid, belajar dulu di masjid. Ini Sayyidina Umar teng Madinah. Jadi survei pasar, sidak teng pasar, mencari orang-orang yang belum tahu ilmunya jual beli, maka langsung disuruh keluar dari pasar, disuruh datang ke masjid untuk belajar ilmunya jual beli. Itu ingkana yatajiru, jika dia berkehendak mau berdagang, maka wajib hukumnya mempelajari ilmu jual beli. Kila dikatakan di Muhammad bin Hasan rahimahullah, dikatakan kepada Muhammad bin Hasan, ini termasuk gurune Syekh Zarnuji rahimahullahu ta'ala, ala tasnafa kitaban, ini ala tasnafa kitaban fi zuhdi. Qala sanaftu kitaban fil buyu'i, yakni az-zahidi min taharrusi anis syubhati wal makruhati fi tijarati.
Niki ada orang bertanya kepada ulama pada zaman itu, namanya ulama itu Muhammad bin Hasan rahimahullah. Muga-muga Gusti Allah melasi dumateng Syekh Muhammad bin Hasan sapa Allah taala Gusti Allah taala. Syekh Muhammad bin Hasan enten tiyang tanglet ngeten. Syekh napa jenengan kok mboten ngarang kitab bab tentang zuhud? Ala tusannifu kitaban bizuhdi. Syekh napa jenengan kok mboten ngarang bab kitab tentang zuhud? Zuhud niku napa? Jadi zuhud itu tidak mencintai dunia niku namanya zuhud. Dan niki termasuk ndonga sing kita jaluk nalikane salat tarawih niku. Wa fid dunya zahidin wa bil huda mutamassikin. Lan marang perkara donya do Gusti dadosna kula termasuk golongane wong-wong sing zuhud. Niki wong sing mulya, wong sing bejo niki wong sing gelem nglakoni zuhud. Rono napa niki, Pak? Nek wong niku gelem nglakoni zuhud, dia akan mudah menghindarkan diri dari perkara yang haram. Tapi wong zuhud dinten niki wangel. Masyaallah. Pot. Maka nalikane ditangleti ngeten Syekh Muhammad bin Hasan napa kok jenengan mboten ngarang kitab bab tentang zuhud? Jawabnya Muhammad bin Hasan, sonaftu kitaban fil buyui. Saya sudah menulis kitab tentang buyu, tentang jual beli. Jadi, nak wong niku Pak belajar sungguh-sungguh ilmu jual beli dan mau mengamalkan, maka disitulah prakteknya zuhud. Prakteknya zuhud niku asal gelem nglakoni, nek gak gelem nglakoni nggih. Tapi ilmune zuhud niku rono sarana untuk mendapatkan rezeki itu ya melalui jalur niku wau. Bukan hanya jual beli di sini, hanya dodolan, Pak. Semua jenis bisnis, baik kita ini sebagai wirausahawan maupun kita sebagai karyawan, itu semua adalah masuk dalam kategori fi babil buyuk bab jual beli. Maka yakni niki kitaban bil buyuk yakni az-zahid. Sapa sih wong sing zuhud niku ngendikane Syekh Muhammad bin Hasan, mayyataharrazu anis syubhati. Wong sing zuhud niku wong sing ngreksa saking barang-barang subhat. Wal makruhati lan barang-barang sing makruh fit tijarati ing dalem pira-pira masalah jual beli, masalah bisnis. Niki Pak, nah kita ngerti ilmune bisnis, maka dia akan berusaha menghindarkan diri dari perkara-perkara yang subhat dan perkara-perkara yang makruh. Subhat niku napa, Pak? Napa subhat? Boten jelas. Subhat niku remeng-remeng gelap. Boten jelas niki halal, boten jelas niki haram. Sakniki meh sedaya dalam urusan jual beli niku enten subhat. Contohnya napa, Pak? Yang sewu, Pak. Dodolan ning nggone Indomaret, dadi karyawane Indomaret itu kira-kira utawa Alfa utawa sak jenise. Kira-kira halal napa subhat, Pak? Halal napa subhat? Niku subhat. Napa kok subhat?
Kira-kira teng Alfa Indomaret dodolan bir bintang ra? Non? Dodolan nggih. Padahal sapa wonge ngedol barang haram niku dosa. Lho Pak aku ora dodolan bir bintang tok lho, dodolan sembarang. Yen sewu nih. Lah niku campur antarane halal haram. Walaupun sing haram niku namung satu item. Jadi remeng. Nak wong gelem nglakoni niki wis aku gak, walaupun gayarane mesti wis aku gak dadi karyawane Indomaret. Lho Pak, aku lho gak dodolan, aku mau ngangkat tok padha. Pak, aku iki ora dodolan, ora ngangkat, ora apa. Lah dadi apa? Parkir padha. Don sewu nek kula tangleti ning Indomaret kira-kira Alfa sak jenenge dodolan kondom ra. Didekek ning ngarep dhewe kasir gitu. Apa kayak tulisannya? Sutra. Durek. Sik to aku ngerti kira-kira kondom iku kabeh dingge karo bojone dhewe apa ora kira-kira. Oke. Naudzubillah. Nyun sewu niku. Sakniki Pak masyaallah. Niku termasuk subhat. Gak jelas. Nek dienggo karo bojone dhewe gak apa-apa ta. Lah nek bojone wong liya. Naudzubillah min dzalik. Berarti sampean membantu perzinahan. Niku lho Pak. Niku contoh perkara sing subhat wirang-wirang sakniki. Pun ngene apotek apotek kali ono niku. Wow. Niku perkara subhat. Kalau kita betul-betul menjaga perkara yang jauh, menjauhkan diri dari perkara yang subhat ini, Pak, hati kita akan menjadi terang. Kenapa kita ini sulit dekat dengan Allah? Karena rizki kita itu banyak sekali perkara-perkara yang subhat. Insyaallah. Pun yang kedua, wal makruhati, nak subhat niku mboten jelas halal harame, wal makruhati lan perkara-perkara sing makruh. Makruh niki jane mboten haram, tapi dibenci sama Gusti Allah. Jadi sukai sama Allah. Nah ini kita jual beli, tapi jual beli kita jatuhnya makruh. Soalnya yang dijual perkara yang makruh. Ini hukum sing paling ringan ngerokok. Rokok ini hukum sing paling ringan makruh. Sebagian ulama ngarungno. Dan rokok makruh, dodolan rokok ya no. Nggih makruh. Mulane nek wong sing zuhud mboten gelem Pak. Dodolan rokok nggih mboten gelem. Napa meneh dodolan ki kaya ngoten-ngoten niku. Dan niki hanya orang-orang yang memiliki sifat zuhud yang mau belajar ini dan mau mengamalkan, dan berat. Soalnya apa? Kita mengamalkan sungguh-sungguh Pak, hasilnya sedikit. Hasilnya sedikit sekali. Kita ingin pun kalau sampai itu bagaimana pedagang yang jujur. Makanya sampai di dalam hadis Pak, pedagang yang jujur itu Pak. At-tajiru shadiqul amin ma'an nabiyyin wasyuhada'i wassalihin. Pedagang yang jujur yang dapat dipercaya itu nanti di akhirat akan dikumpulkan bersama dengan para nabi, para sahabat dan orang-orang soleh. Soko Masya Allah angele di dalam ilmu perdagangan itu, jadi gampang ilmu nih Pak, angel lakon roh jane ngian
nglakoni masyaallah. Niku. Sing pegawe nggih ngoten, Pak. Gawe. Ini mun kula critane tekan ning gone kantor. Yang kantor buka laptop, yang dibuka kira-kira apa, Pak? detik.com. Kira-kira oleh ra ngono. Sampeyan dibayar nggih buka detik.com ngeprint kadang-kadang ya. Tak print ning kantor. Iku lho tinta-tintane kantor dan dibuat untuk mengerjakan pekerjaan kantor. Sampeyan mesti juga harus izin ke kantor. Masya Allah. Niku Pak. Jadi ilmu ini sederhana, jujur, tidak pernah menggunakan fasilitas apa saja yang bukan milik pribadinya. Satu. Yang kedua, dia tidak akan melakukan transaksi apapun, sekecil apapun terkait dengan perkara-perkara yang syubhat dan makruh, apalagi yang haram. Terus kalau ditangleti ya Pak, nak donjo ning Indomaret piye hukum? Lah niki nak blonjo niki asline nggih. Masya Allah. Nak kita pengen betul-betul jadi orang zuhud, Pak. Tidak mau belanja di tempat yang di situ dijual perkara yang halal dan haram. Nak pengen betul-betul zuhud, Pak. Tapi nak secara muamalah nggih mboten napa-napa jane nggih. Soalnya napa? Kita datang ke situ tidak membeli perkara yang haram, membeli perkara yang halal, transaksinya halal, yang jatuhnya halal. Itu. Tapi nak pengen betul-betul kita ini mendekatkan diri kepada Allah, ya api tetap dihindari. Lane kategori subhat niki, Pak. Niki tergantung. Wong nak tingkat imannya tinggi, Pak. Niku memandang ngoten niku nggih subhat, tapi nak imane sedengan-sedengan ya gak apa-apa lah rezeki. Ndikane iman nang ngene ati niku kaya niki Pak, lampu. Lampu niku Pak, nae lampune niku 5 watt. Enek reget niku ora ketok gitu. Gak ketok. 1000 watt, nah niku reget niku ketok. Nah, panas ngentak-ngentak awan niku luwih ketok niku. Demikian juga Pak, iman niku nak semakin iman tinggi niku sampai ndelok niku kaya ndamel mikroskop niku. Mikroskop niku Pak, reget gedene sak bledug niku iso-iso dadi sak gajah. Nak didelok kalih mikroskop. Alhamdulillah niku Pak, nak wong niku betul-betul takwa kalih Gusti Allah mboten purun. Insyaallah. Niki wong-wong saleh biyen ngoten niku. Lek menghindarkan diri dari perkara yang haram niku Masya Allah, subhat Masya Allah, luar biasa. Tiang-tiang biyen. Ha niki Masya Allah. Kula riyen krungu critane Mbah Mangli Magelang, terkenal biyen. Mbah Hasan Mangli Magelang. Niku nae diundang kali pejabat nggih rawuh nyenengne pejabat tapi mboten kesodahan. Mbah Mangli niku bature dahar prasmanan niku ngetokne buntelan kengene iki sabune napa sing ditokne niku buntelane Pak, tetel jadah bature do mangan rawon sate prasmanan.
Mbah Plangli dahare jadah. Niku lho Pak, nah pengin niku wong-wong soleh biyen ngoten niku, masyaallah. Tapi wong wangkut Pak. Kalau pernah jajal praktekne ngoten niku. Pernah jajal praktekne. Waktu kula kunjungan teng Korea. Waktu kunjungan teng Korea kula disuguh kali nggih pejabat-pejabat kampus teng Korea menika. Mangan nang restoran bos. Sembo bareng iwak ono kabeh mriki. Kula ngelu soalé mikir iki mbelehe ya apa iki. Padahal naik napa tidak disembelih dengan menyebut asma Allah, hukumnya jadi bangkai. Nak bangkai hukumnya haram. Kurimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir. Diharamkan atas kamu maitatu bangkai, waddamu dan darah, walahmul khinzir dan napa niku dagingnya celeng, daging babi. Temen niku ada campur Pak. Ada daging sapi, ya ada daging babi. Ya napa ya? Asline ya gak oleh lungguh ning kono. Kepeksa lungguh ya wis. Akhirnya nopo Pak, kula lirik iki iso tak pangan opo. Cethuk kula enten napa niku jenenge sego putih Pak. Padahal luwe Pak kula. Jenenge sawan ora mangan tauwe pol. Akhirnya nopo Pak. Alhamdulillah saya nek sego putih kula jiko tak toleh-toleh ono neh apa neh lombok Pak, lombok ijo dawa-dawa niku. Alhamdulillah oleh rezeki aku. Sego putih kali lombok. Lah niku buature mau mangan wetok gak karo-karoan kula mangan. Ditakoki, sampean enggak aku lagi diet aku. Ngoten niku Pak. Nah iman mboten kuat Pak. Amblas. Saya ngalami ngeten iki beberapa kali Pak. Kula sing niku mboten sepiro Pak. Sing rada berat. Pernah saya ke Kanada. Naik pesawat niku dari Hong Kong sampai di Vancouver 18 jam Pak, enggak turun pesawat. 18 jam ning mburi pesawat. Lah niku nggih ngoten kasuse padha. Kula kali travel agent-nya orang ngomong-ngomong langsung dipesene menu nggih ngoten daging, ayam, sing penting jare gak babi jare ini. Waduh mati aku. Sing penting gak babi. Lah nyembelih ya apa ora genah. 18 jam ning ndoro pesawat, tapi nggih ngoten akhire napa sing tak pangan nggih salad. Mayones mawon mboten kula pangan. Soale ra jelas isine mayones. Sayure tok sing tak pangan. Ya belajar ngoten niku Pak. Mulane pun Bapak belajar bareng-bareng nggih. Niki agama dicekel tenanan, ati kita bakal padhang. Tapi nak kita niku titik-titik jarine kanca-kanca iki darurat. Iki darurat, nak darurat itu loh halal. Faman turra ghairu bagin wala adin wala isma alaihi. Quran lah ngoten. Barang siapa yang darurat dan terpaksa, ghairu bagin dengan tanpa napa niku sembrono. Tidak sembrono. Wala adin dan tidak melampaui batas, fala isma alaihi, maka tidak dosa. Darurat. Darurat ya apa tuh? Nah, menurut Imam Syafi'i darurat ini nak kon gak mangan iku mate iku lagi jenenge
darurat. Lah iki sing liyane sik kena dipangan ya ora darurat, cong. Itu. Dan itu berat sekali, Pak. Betul berat. Kalau kita tidak sungguh talaki dalam suasana-suasana seperti itu. Ini bab tentang zuhud. Zuhud itu kalau Imam Muhammad bin Hasan cukup diwakili dengan bab jual beli, dan beliau memerinci Syekh Muhammad bin Hasan itu bagaimana bisnis-bisnis yang berpotensi untuk terjadinya transaksi yang syubhat dan transaksi yang makruh, apalagi transaksi yang haram. Pun hati-hati. Wa kadzalika yajibu bisairil muamalati, wa kadzalika lan demikian juga yajibu wajib bisairil muamalati di dalam muamalah-muamalah yang lain, wal harfi dan jadi muamalah wal harfi, dan kalau muamalah ini adalah transaksi keuangan, wal harfi dan transaksi jasa. Jadi jasa. Kalau di sini diterjemahkan wal harfi itu as-sinaah, jadi karyawan. Jadi kalau kita dari dalam bentuk kalau terjemahan ini bahasa kula niki muamalah ini transaksi keuangan, wal harfi lan transaksi jasa. Lah niki wa kullu man istaghala bi syai'in minha yaftaridu alaihi ilmu taharruzi anil harami fihi. Bagi setiap orang yang menyibukkan diri dengan semua transaksi, baik transaksi berupa keuangan atau barang dan jasa, transaksi barang dan jasa atau uang dan jasa, niki yaftaradu alaihi ilmu taharruzi anil haram. Wajib hukumnya bagi orang-orang yang mau melakukan program bisnis apa saja, wajib untuk menjaga diri dari perkara-perkara yang haram. Ini harus dihindari perkara-perkara yang haram. Rono nopo Pak? Lah kita mangan perkara haram niku paling titik 3 dina amal kita ditolak oleh Allah. 3 dina. Mulane dan itu kabeh rezekine haram, masyaallah billah. Jangan sampai. Makanya kita doa sungguh-sungguh supaya diberi rezeki yang halal. Ya Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa sihatan wa barokatan fil rizki. Diberikan keberkahan, termasuk barokah rizki itu rizki yang dihindarkan dari perkara yang haram. Nah sholat duha kita ndonga ya, Allahumma in kana rizki fis samai wa anzilhu. Gusti nak rezeki kula teng langit jenengan dukne. Wa in kana fil ardi nak teng jerone bumi fakhrijhu jenengan dani. Wa in kana baidan faqribhu nak rezeki kula adoh jenengan cedhak. Wa in kana haraman fatahhirhu nak rezeki kula niku haram jenengan suceni. Ben teko kula niku mboten termasuk perkara sing haram. Niki Masya Allah Pak, zaman samangke hati-hati kathah rizki-rizki niku nak mboten haram nggih tetep tlibone ning gone syubhat, nak mboten syubhat tibone ning gone makruh. Sing halal murni niku Masya Allah titik. Masya Allah. Jadi kalau sudah belajar ilmunya tentang bisnis, kalau ini tahu ini halal, ini haram, maka segera ditinggalkan perkara yang haram. Berikutnya, wa kadzalika lan kaya mengkono wajib golek ilmu yaftaradu alaihi ilmu ahwalil qalbi. Demikian juga yang wajib lagi, kemarin kita
Yang ilmu yang wajib dipelajari adalah ilmu hal ya. Ilmu hal. Ilmu hal itu apa? Menyangkut kemarin ilmu usuluddin dan ilmu fikih. Ilmu yang terkait dengan menata hati dan ilmu yang terkait untuk mengatur anggota tubuh kita. Itu ilmu fikih ya. Maka dari itu yang berikutnya adalah ilmu menata hati. Contohnya menata hati apa? Buat at-tawakkuli, sifat tawakal. Ini Pak, belajar ilmu tawakal. Tawakal itu apa? Menyerahkan diri kepada niku ilmu-ilmu wau, ilmu napa niku muamalah, ilmu tijarah, ilmu perdagangan, ilmu salat, ilmu haji, terus ilmu zakat niku kabeh penting, tapi enten sing luwih penting ilmu njaga amalan nggih niku njaga ati, ilmu tawakal. Lah niki Pak sing jarang tambahan wong niku sering kali kliwatan Pak ilmu niki. Ilmu fikih nglothok. Tapi tawakal ning Gusti Allah kurang. Sehingga napa Pak? Nek wong tawakale Gusti Allah kurang, akhire tawakale tenggene makhluk. Akhire napa Pak? Enten masalah titik sambatan tenggene makhluk. Tidak bisa tahammul apa? Tahan uji karena dia kurang bergantung kepada Allah. Ingin tentang yang moro-tengkolo, masya Allah. Ustaz, saya ini begini, saya ini terbelit hutang sekian. Saya ini ditagih nganan ngiri depan belakang leno wengi melek merem. Kula niki sambati. Masya Allah. Tak takoki sampean iki kok iso utang lah piye ceritane? Utang sak gitu itu kamu gunakan untuk apa? Ya Allah. Walhasil singkat cerita ternyata rata-rata hutang itu untuk apa? Untuk memenuhi gaya hidup, bukan keperluan hidup, hanya gara-gara untuk memenuhi gaya hidup. So saya tanya, kowe nak hidup ini dengan gaya hidup seperti itu tuh hasilnya apa? Begitu untuk membeli baju yang bagus perlente, untuk membeli sepeda motor yang bagus perlente. Lho Pak niku lho Pak. Ngekos mawon mboten gelem ngekos sing murahan, ngekos luarang niku. Lho napa? Ben gengsi. Lho aku tak takoki wong sing nyawang sampean muni wah. Nak sampean diutang ngono kira-kira melok ngewangi nyaur gak? Kalau tak ngerti ngoten mending potongan kiri duitnya akeh daripada potongan perlete gak duit utangnya akeh lah ngono ta. Ini kalau waktu alhamdulillah Mas saya nggak punya utang. Allah mboten utang. Enak begitu ya. Ya kalau utang memang terpaksa untuk keperluan enggak apa-apa. Nabi juga pernah utang. Kok dikira kalau utang itu hina? Enggak. Kalau memang itu ada kebutuhan dan segera disahur. Nah ini saya sudah kadung punya utang tuh gimana caranya Ustadz biar cepat lunas utangnya? Loh, oke. Ya apa caranya nanti utang akeh ben lunas? Nomor 1 nggih niki wae Pak, ilmune ilmu tawakal.
Gusti Allah dawuhne, wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu. Siapa yang bertawakal kepada Allah maka Allah akan mencukupi. Ngene Quran ngoten, Pak. Kuncine nek pengen menyelesaikan hutang itu mau carane tawakal. Piye carane tawakal? Ndonga sing akeh. Apa ndongane? Apa ndongane? Ndongane niku Pak, ndonga nek pengen utang awake dhewe lunas. Niku. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Niku dibulan-balik. Iku setengah hadis kanjeng Nabi dawuhne, kon nak ndonga niki Mas yo ndek utang sak gedene gunung, utang iku bakal lunas. Sing lunasi Gusti Allah. Ndonga kuwi tak cukup ra kira-kira. Gak diusahane. Ya ora. Dan yang paling penting tadi tawakal. Doa dan tawakal, minta sama Allah, serahkan sama Allah. Apa sih tawakal itu? Saya kasih tahu, begitu sampeyan untuk bisa ngelunasi utang, caranya apa? Turunkan gaya hidup. Sisanya itu digunakan untuk bayar hutang sambil doa tadi dijalankan. Turunkan gaya hidup. Biasanya mangan sedino, katakanlah sak dino niku mangan 20.000. Turunkan, nak perlu kalau sedino mangan karek 5.000. Lho 5.000 lak sego kali uyak gak apa-apa. Sego kucing gak apa-apa. Nak ngono ada usaha seperti itu. Itulah namanya bagian dari tawakal. Apa? Kita, loh tubuh saya kan lemah. Enggak, nanti kamu akan diberi kekuatan oleh Allah. Sandarkan diri kamu sama Allah. Turunkan gaya hidupmu ke gaya hidup minimum. Nanti langsung itu duit itu dikumpulkan untuk bayar hutang. Kalau kamu tiba-tiba dapat rezeki duit plek, jangan sekali-kali tak kasih tahu, tak pengen utangmu lunas. Awake dhewe biasanya Pak nanti utang, ujug-ujug nek rezeki oleh duit Pak, pikirane nglantur. Iki duit iki tak umpetne dhisik wae. Tak umpetne, engko batine kena nggih ya rutang. Lah ngoten to? Nggih Pak nggih. Entek nang kok diubengi ya ngubeng tenan tapi ya ora temonjo. Mulane nek wong iki pengen ganti utang, modele ngoten. Nek kita terpaksa utang, ya utang gak apa-apa. Tapi segera disaur, bahkan kita berupaya kalau kita nyaur utang itu sebelum jatuh tempo sudah dibayarkan. Itu carane ngoten. Kalau omong resep ngoten klemun. Pengen cepat meneh nyaur utang sampean. Iya, Pak. Sandani paling ngoten kula sandani. Baca surat Waqiah 40 kali dalam sekali duduk. Langsung gitu. Baca surat Al-Waqiah. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadzibah niku Pak sampai entek niku jenengan baleni ping 40 dalam sekali duduk. Lho berapa lama? Terserah sampean. Iki nak gelem nglakoni Pak. Budal Pak. Insyaallah. Awak dhewe jenengan sedaya. Di hajat napa mawon sing gedhe dadal insyaallah. Pun niku carane tawakal niku ngoten niku. Kadang wong niku Pak belajar fikih pinter. Tetapi belajar nata ati mboten saged. Akhire napa ketoke pinter tapi sering karena enggak tawakal, sering-sering njaluk tulung ning nggone makhluk. Masalah titik njaluk tulung kono, njaluk tulung ini, njaluk tulung kono. Hindarkan perkara-perkara yang semacam ini
ada apa-apa, latih diri kita untuk minta tolongnya kepada Gusti Allah. Iya karena budu, wa iya karena stain. Hanya kepadamu ya Allah kami menyembah, dan hanya kepadamu ya Allah kami mohon pertolongan. Pun ngoten Pak, urip penak Pak, penak. Soro awal-awale soro Pak, ngempet luwe ngempet sembarang ketoke Pak. Tapi tenang. Enggak akan lama Gusti Allah niku inna ma'al usri yusra. Nah, niku wonten. Niki ilmu ati, dan ilmu ati ini lebih penting kan niki teng mriki disampaikan. Luwih penting. Soalnya napa? Ilmu ati niku harus napa? Kita praktekkan sehari 24 jam. Nah ilmu dodol mau dipraktekne nggih nalikane dodolan. Ilmu salat dipraktekne nalikane salat. Ilmu haji dipraktekne saumur urip pisan dan kewajibane pisan to. Tapi nak ilmu tawakal niki dipraktekne bendina 24 jam. Saiki tawakal meneh kadang-kadang lali, Pak. Bahkan kula sing ngomong ngeten iki lho kadang-kadang ya lali. Makanya jenengan mungkin nak mlane kula lali nggih jenengan elikno sik padha-padha. Wal inabati lan sifat inabah niku napa Pak? Deple tenggene Gusti Allah. Enten niki nggih. Inabah niku ndonga. Masyaallah ndongane tenanan semendene ati tenggene Gusti Allah. Ngerengek-rengek tenggene ngarsane Allah. Niki sifat ati. Wal khosyah dan rasa takut kepada Allah. Nak takut nenggene Gusti Allah mboten melayu saka Gusti Allah tapi tambah nyedhek marang Gusti Allah. Ilmu wedi kali Gusti Allah. Dina niki ilmu niki entek. Jarang wong niku wedi kali Gusti Allah. Luwih wedi karo polisi. Luwih wedi karo KPK. Luwih wedi karo tapi karo Gusti Allah gak wedi. Nggih. Diomongi dosa ngono ki lho, ati niku mboten redeg. Ora, tapi nek diomongi dilore Mas, ana operasi. Numpak sepeda motor enggak nggawa SIM, enggak nggawa STNK, enggak nggawa helm bisa. Diomongi, "Ini operasi." Ati kita langsung cek, ngoten Pak. Langsung puter baluan, wedi. Nek diomongi dosa, aja ngene iki lah dosa. Ngelirik wong wedok iku lho dosa. Gak wedi. Niki lho rasa takut kepada Allah hari ini itu sangat-sangat lemah. Ngilmune ro. Nglakoni masyaallah. Lah niki. Waridho dan ridho terhadap paringi Gusti Allah. Fa innahu maka sesungguhnya perkara-perkara itu semua waqi'un terjadi fi jamil ahwal di dalam setiap kondisi, setiap keadaan. Jadi setiap keadaan ilmu tawakal, ilmu inabah, ilmu takut kepada Allah, ilmu bergantung pada Allah, ilmu hanya meminta tolong kepada Allah, ilmu ridho terhadap paringi Gusti Allah itu harus kita praktekkan 24 jam di dalam setiap keadaan. Ketika kita jual beli, kita juga ada perasaan tawakal kepada Allah. Wis tak buka dodolanku sing wae rezeki Gusti Allah. Nyerah ngene Gusti Allah. Arep salat sifat tawakal digawa ya. Apa meneh nak salat kita inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sak temene salatku ibadahku uripku matiku namung kula pasrahaken dumateng panjenengan Gusti. Salat ya digawa sifat tawakal. Poso nggih ngoten. Poso niku nek ati mboten enten sifat tawakal niku lho Pak mboten kuat poso niku. Jam 09.00 niku weteng wis krucuk. Tapi nek ati niku tawakal ning nggone Gusti Allah dukur mboten masalah. Apa meneh kerja bangunan masyaallah. Ngentak-entak isu sampai sore. Nak mboten tawakal tenanan karo Gusti Allah kira-kira poso mboten Pak? Kerja bangunan itu nak puasa biasanya masya Allah wis urip ning donya susah
gak poso pisan akhirat remek lah kapan enak. Mulane ngatos-ngatos ngeten iki nggih dijogo tenanan ilmu-ilmu niki wau, ilmu ridho, ilmu tawakal, ilmu gumantung tengene Gusti Allah dikali Gusti Allah niku diterapkan 24 jam di dalam setiap keadaan. Pramila niki sangat penting kita belajar dan kita praktekkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Nggih, ngaten insyaallah lanjutane minggu lajeng. Mugi Gusti Allah paling taufik hidayah kepada kita sedaya supaya kita sedaya saged ngamalaken ilmu-ilmu sing kita sinau niki sehingga kita dados kawulane Gusti Allah ingkang takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten sing tanglet? Nak boten nggih karek lakoni mawon. Kula saking Gusti Allah, salah saking kula. Monggo kita akhiri kelawan donga penutup majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum